Masuk murid droe cit Teungku. Watèe bak Al-Aziziyah, peutanyaan lôn meunoe dulu. Droeneuh inong galak keu aneuk agam nyang non muslim. Sementara mak ngon ayah hana setuju. Jeuet lôn peunikah lôn droeneuh dengan syarat agam nyan harus tamong Islam ilèe. Jadi di inong nyan jipeugah ubak agam nyan, meunyoe neutamong Islam, lôn meunikah ngon droeneuh tem. Sementara agam nyan mantong kafé gohlom Islam. Nyang peutanyaan lôn teuh, peue di agam nyan awai tapeunikah ilèe atawa tapeusunat ilèe? Sekian, assalamualaikum warahmatullahi. Sidroe agam kafé. Ineuk meunikah deungon aneuk inong nyang Islam. Ya, meunan. Item lé aneuk inong nyoe meunyoe agam nyan, kafé nyan itamong Islam. Ya, lantas ka itamong Islam. Peurtanyaan jih, peue geukhitan ilèe aneuk agam nyan, peue geupeunikah ilèe? Ya, meunan. Jadi meunoe, khitan nyan kon terkait ngon nikah. Khitan nyan keuwajiban teupisah. Ha, meunan. Geupeusunat aneuk agam bunoe. Hana terkait jih ngon masalah nikah nyoe jih. Keuwajiban tersendiri jih. Karena selama jinoe leupah dilakukan ibadat lé si agam nyoe secara sah dalam kondisi hana meukhitan, kon ka ibadat sah. Tapi keuwajiban teutap hana gugur karena khitan nyan juga huköm jih wajéb. Jadi teukeudi jinoe nikah ilèe dudoe khitan, jeuet cit hana peue. Tapi meunyoe terus-menerus jinoe aneuk agam nyan hana ikhitan-khitan, nyoe dosa. Karena khitan nyan wajéb. Apalagi enteuk berhubungan masalah khitan nyan deungon masalah sah seumayang. Sabab meunyoe ureueng nyang hana meukhitan, watèe geurah iék nyan payah geurah meu'ah cakap, payah geupuliek, ha, payah geupisét, keunan lam lungkiek-lungkiek nyan payah rhah mandum, kadang-kadang na itamong percikan-percikan iék keunan. Jadi, oh nyan watèe geumanoe junub, nyan ié payah trok keunan, meunyoe teukeudi gobnyan hana meukhitan. Ha, sehingga keunan surah, meunyoe jinoe aneuk miet nyang meuninggai nyang mantong meukulub, geulantoe geuyue seumanoe, geulantoe manok. Watèe seumanoe gara-gara hana trok ié keunan kan geuyue peutayamom geulantoe nyan. Ha, meunan. Nyan tayamom kon bak teuntang nyan, tayamom teutap bak droe jih, bak muka bak jaroe. Salah surah ni kan. Ka bak tanoh keunan. Jadi lagèe nyan, Ibu. Jadi teukeudi nikah ilèe jeuet hana peue, tapi meunyoe terus-menerus hana khitan, hana sunat, selalu ureueng agam nyan berada dalam dosa. Ha, meunan. Man, meunyoe taeu leubeh göt, leubeh göt khitan ilèe, supaya nyak leubeh bebas gobnyan dalam segala hal. Ngon ibadat, enteuk ngon manoe junub juga, peue kheun, hana terkendala enteuk.